Уара уагымхаӡо? Еизалааит. Еи, нас. О, пассажиры здесь. Поехали! Уа дызбада, уа дзаҳада, лыԥшра лсахьа деиҿкааны, лышьҭрагь наганы, ҳәарада, илуа илҳәо зегь ханы. Дыҟаз ашьха, дыҟаз ага, дабар акәын уи ҳара, абри лҩыза агәазырҳага ҳлеизны ҳцозма ҽаџьара. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Изышьҭадаз Калдахәара, изыԥшыдаз Уаҭҳара, имқәацозар ԥшьамдра цәқәара, акраҳароума ҳара? Арԥыс ус ибзиаз баша, бармышь бабырхәа џьырхәа, зынџьыз хан еиԥш, дара рҳәашьа Гәында илышьҭоу еиҵырхәа. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Ҳаҭагылоуп аԥсҭа хықәан, иаҳзыԥшуеит ишанханы. Амҩа ҳарҭоит абга рхықәа, ҳшаҷандарақәа убаны. Рыԥшьа ҭацала ҳариааиуа, мал ибеиоуп иаарычҳа, нас иашьарашҟа ианааиуа, ҳарҭ шацанхо ҳдырбап. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Дара, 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 даҳгәаԥхоит. Аҷандара, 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 ма дабоит. Дара, дара даҳгәаԥхоит, Аҷандараҟа даҳгоит. Арҭ ажәақәа Миранда еиҳа илзааигәазар ҟалап. Аҷандараа дырҭацоуп. Иахьа аԥсуа культура ашҭаҿы ҳалацәажәоит, ишыжәбаз еиԥш, ашәа ҿыц иҭыҵыз, аклип ҿыц иҭыҵыз, ашәа Аҷандара. Иара аҿиара шымҩаԥысуаз, раԥхьаӡа акәны уи ашәа назыгӡоз, иара ашәа аҭоурых ҳазааҭгыларц ҳҭахуп, иара убас аԥсуа жәлар рашәақәа аиҭарҿыцра мҩа ианылеит, угәы иахәоит, аҿар инарыгӡо иалагеит, убригь ҳалацәажәарц ҳҭахуп ухатәи ҳаиҿцәажәараҿы. Раԥхьаӡа акәны ишәсырдыруеит иахьа ҳастудиа исасцәаны иаҭоу Аԥсны жәлар артист, ансамбль Гәында асахьаркыратә напхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа. Иара убас аиҳәшьцәа Берзениаа рпродиусер Мзиа Берзениаԥҳа, аестрадатә шәаҳәаҩы, арҵаҩы Фрида Берзениаԥҳа, амузыкатә продиусер Ҭемыр Пачкориа, арежиссиор Меган Ҭарԥҳа. Бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭа адырраҭарахь. Раԥхьатәи ҳазҵаара, Роза Расим-иԥҳа, ишԥажәбо ари аклип ҿыц, аԥсы зхац? Ишԥашәыдышәкылеи? Ари аклип ҿыц иара ишҭыҵуазгьы ҳаздырӡомызт. Санахәаԥш, даараӡа исгәаԥхеит. Убриаҟара ажәлар ирзааигәаны иҩуп, ажәлар ирзааигәангьы ирҳәеит. абри ҳаԥсуа жәлар рҵасқәа, рқьабзқәа зегьы убри ашәаҟны иубоит, убри аклип иҭыҵыз аҟны. Убриаҟара гәахәара дула убри ҳахәаԥшуан. Убри лассы-лассы идырбалазаргьы даара ибзиоуп. Избанзар, ҳажәлар иахәаԥшыз ыҟоуп, иахәамԥшыз ыҟоуп, убри азыҳәаны, нас, ҳара ҳаԥсуа жәлар рашәақәа, ҳара ҳаԥсуа культура, иара ҳара ҳаԥсуа ламыс зегьы убраҟа иаарԥшуп. Убри ашәаҟны, убри аклип аҟны иԥшӡаны даара ибеианы, ирбеианы иҭыхуп. Сара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Ҭемыр Пачкориа. Избанзар, сара сыгәы иаанагаӡомызт абриаҟара ибзианы, ирбеианы иҭижьп ҳәа. Убри даара сара сгәы иаахәеит. Избанзар, ҳара ҳаԥсуа шәақәа, ҳара ҳаԥсуа ҟазацәа иҟаз ҳкомпозиторцәа дуқәа, ҳажәлар рашәақәа мырӡӡакәаны ҳара ҳҟынӡа иааганы иҳарҭеит. Ҳара убри ирбеианы, пату ақәҵаны, аҿар иахьа изызҳауа ирызнагалатәуп. Убри мыӡроуп, абиԥарала убарҭ ҳашәақәа, ҳакәашарақәа роума, ҳашәақәа роума, рызегьы абиԥарала есқьынгьы инаргозароуп ԥхьаҟа. Убриоуп ҳажәлар рхаҿра аазырԥшуа ҳаԥсуа ҟазара, ҳара ҳажәлар рхаҿра аазырԥшуа ҳахьнеиуазаалакгьы, ҳара аԥсуаа ҳашәақәа даара иргәаԥхоит, избанзар, нас абжьы рацәала иҟоуп, уа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи абжьы рацәа ыҟоуп. Исҳәарц исҭаху, уажәааигәа нас Нальчик ҳаҟан ҳара, ҽнак ауп иҵуа, ҩымш роуп иҵуа ҳааижьҭеи, убра убриаҟара ҳрыдыркылт, «Вы легенда народа Абхазии» ҳәа ҳарҳәеит. Избанзар, нас ҳара ҳашәақәа ҳара бжьыцқьала иаҳҳәоит, афонограммагьы ҳакгьы ыҟаӡам. Насгьы хыбжьык ыҟоуп, акгьы, нас ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа зегьы уа иҟоуп, ибеиоуп, ибеиоуп. Егьырҭ амилаҭқәа сара исырџьаӡом, аха амилаҭқәа урҭ бжьыкала акәы ишырҳәо. Ҳара бжьы рацәала иаҳҳәоит, даара ибеиоуп, ҳара ҳҟазараҟара ибеиоу ҳашәақәа, ҳажәлар рашәақәа роума, иара акомпозиторцәа рашәақәа роума, зегьы даара ибеиоуп, ибзиоуп. Сара гәахәара дула исыдыскылт абри «Аҷандара» ашәа. Даара ибзианы, ибеианы иҭыхуп. Сгәы иаанагоит, ҿыц еиҵагылоу аҿар рзыҳәангьы даараӡа ибзиоуп, игәахәарыла ирыдыркылоит. Ирыдыркылоит. Шәгәы ишԥаанаго, аидеиа бзиоума ажәытә ашәақәа реиҭарҿыцра? Ишԥабзиам аидеиа, амала иара мԥсахӡакәан ишыҟоу. Уи идырҿыцроуп, нас идырбеиароуп, аха иара агәыцә ахаҭа ыҟазароуп, амелодиа ахаҭа мыӡроуп. Агьырахь узырбеиуазар ирбеиа, уи иара еиҳау акгьы ыҟаӡам. Аҿар уи даара гәахәа дула ирыдыркылеит ҳәа ауп са сгәы ишаанаго, избанзар иахәаԥшыз зегьы ргәы иаахәаны ихцәажәон. Уи арҵабыргуеит, иаҳҳәап, акаҳуажәырҭақәа рҿы, иара убас амашьына рныҟәцаҩцәа рҿы ари ашәа «Аҷандараҟа даҳгоит» ззаҿаку даараӡа ирацәоуп. Хаҭала сара шәсазҵаауазар, саныхәыҷӡаз, исгәалашәеит, аҩны еснагь жәлар рашәақәа рзыӡырҩра бзиа иаҳбон, иаҳзаҿарклон, ари ашәа изныкымкәан сазыӡырҩхьан. Аха уи нахыс шәара шәансамбль инарыгӡон, џьара аконцертқәа рҿы исмаҳауазар, шамахамзар уажәы аҿар азыӡырҩуа исымбацызт, ари даараӡа ихәарҭоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Мзиа, шәара шәахь азҵаара: избан Аҷандара? Избан Аҷандара? Избан Аҷандара, избан акәзар, ҳара иҳадҳәалоуп, ҳмилаҭ ирыдҳәалоуп, ҳкультура аанарԥшуеит, ҳқьабз аанарԥшуеит, ҳара ҳколорит бжьыла, бжьыцқьала иаанарԥшуеит. Уи ашәа зегь раԥхьаӡа иҭаҩын, ишыжәдыруа еиԥш, маҷк сазааҭгылоит, ари еиҵагылаз абиԥарақәа иззымдыруа ыҟоуп, иара ашәа ҭаҩын авторс иамоу Оҭар Хәынцариа, Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынцариа, ажәақәа Таиф Аџьба иажәақәа рыла иаԥҵоуп. Агәыԥ «Нан» зегь раԥхьа ирҳәеит, иҭарҩит. Ҳара иҭаҳҩит убри 2001 шықәса рзы. Аха убри аматериал убри аҟара ауаа ирдыруа иҟамлаӡеит, избан акәзар, атираж ҳзаҟамҵаӡеит. Альбом ҭыжьны Маикопынтә иҳааит, аматериал 30,000 зну архив материал ҳамоуп, аха атираж ҳзыҟамҵаӡеит, избан акәзар, уи зыдҳәалоу, уажәы ара алацәажәара салагаӡом, ҳаиқәымшәеит еиуеиԥшым ну, амамзаарагь ҟалазар акәхап, аибашьра ашьҭахь уиаҟара аманшәалара ыҟаӡамызт. Аха убри иахьҭаҳҩыз, иахьыҟалаз убри изы аҭагылазаашьа сара насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит убысҟантәи аамҭазы. Избан акәзар, ҳара еиқәҳархеит материал ду, еиқәҳархеит архив ду. Убри альбом гәҭакыс исымижьҭеи, аԥсы ҭаҳҵап, ҿыцны аԥсы ҭаҳҵап ҳәа гәҭакыс исымижьҭеи кыр ҵуеит. Шәара шәахәаԥш, 2001 шықәса, иахьа иарбан шықәсоу ҳазҭоу? 2025 шықәса рзы иара лахь. Аамҭа маҷны имцаӡеит. Убри есымша ҳазааиуан, ҳазхәыцуан, аха иахьатәи аамҭа ааит, иахьатәи аамҭа анааи, иара уск уаназхәыцуа, гәык-ԥсыкала иануҭаху инхарц, ауаа ираҳарц, аԥсҭазаараҿы иаанхарц, уи ҟамлар ауӡом, иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь иҟамларгьы, нас иҟамлар ауӡом. Иахьатәи аамҭа убри иаҳнарбоит. Нас ҳаналацәажәа ҿыцны иҭҳажьыртә иахьатәи аамҭа иашьашәало, ҳара ҳаибабара, ҳаиԥылара, Тимур Пачкори амузыкатә продиусер, зегь раԥхьа убри идаҳгалеит, иаҳҳәеит, абри шԥоубо, иаҳҭахуп ыҟаҵара, убри Аҷандара ала ҳалагоит, нас Оҭар Георги-иԥа Хәынцариа иашәақәа иахьынӡаҳалшо рыԥсы ҭаҳҵар ҳҭахуп, аха абри ала ҳалагоит ҳәа аниасҳәа, иаргьы ԥыҭрак дазхәыцит, нас уи аамҭа ҳхы иархәан, иахьа Аҷандара жәбеит, шәгәы иахәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аклипгьы ҭҳажьит, аха ишәымбо, ари ашәа мацара ҭҳажьуеит ҳәа иалымҵит, аха иара маҷк сазхәыцуеит иҳәеит, маҷк сазхәыцуеит аниҳәа, нас иара уи аԥхьа иман хәыҷык аԥышәара, Синана ашә ҭарҩхьан, ашәа ҭарҩхьан, абас амҽхак ырҭбааны Азамаҭ ҭарҩхьан, аха ашәа мацара ҭырмыжьӡеит, ус ами? Аклип ҭрыжьит, апроект ҟаҵаны, абас амҽхак ырҭбааны убас иҭшәыжьит, ус ами? Ари Аҷандара анрыдаҳгала, Тимур ус иӡбеит, абригь абас иҭҳажьып, нас арежиссиор қәыԥш слацәажәоит, илҳәо саҳап, илсырбап аниҳәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ари Аҷандара ашәагьы убри амҩа инықәлеит, иахьатәи аамҭа уахәаԥшуазар, абас амҽхак ырҭбааны проектҵас иалҵит. Иахьынӡасаҳауа, ана-ара иргәаԥхоит, амилаҭ иргәаԥхоит, аҿар иргәаԥхоит. Ҳахәаԥшып аԥхьаҟа иҟало аҭагылазаашьа. Ҷыдала сара еиҭа маҷк сазааҭгылар сҭахуп, иахьа Меган Ҭарба леиԥш иҟоу аҿар макьана истудентцәоуп. Тимур Пачкориа иҟоу еиԥш, амузыкант қәыԥш, абас амилаҭтә культура иадҳәало амузыкатә материал ахь рхы рханы аус руазар, аус адырулозар, уи иаанагоит аԥсуаа иҵегьы ҳцәа идаҳкылароуп уаҵәтәи амш шҳамоу. Убыс сгәы иаанагоит, убыс сара исҭахуп. Зегьы ирыдысныҳәалоит. Уи гәахәароуп, ҟыбаҩ змоу. Ари ҳазегь ҳазыҳәан ныҳәа дуӡӡоуп. Уажәы исҭахуп ателехәаԥшцәа ирыдаагаларц, иара ҳаргьы ҳазыӡырҩырц ансамбль Гәында ари ашәа нарыгӡоит. Ҳарзыӡырҩып, ҳгәы иахәеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, ҳнапқәагьы рзеинаҳҟьап. Фрида, бара бахь азҵаара, иара ашәа анагӡараҿы уадаҩрақәак цәырҵуазма, ара Гәында лыӡбахәгьы ҳамҳәар ауӡом, избанзар Гәындагьы лхала лырхәон, аха лара, нас, лынхарҭа ҭыԥ иахырҟьаны иахьа ара Аԥсны дыҟаӡам, уаҟагьы лусура еилашуеит, иубарҭоуп лассы-лассы асоциалтә даҟьақәа рҿы иҭалгалоит лусумҭа. Абри ашәа анагӡараҿы уадаҩрақәак ыҟазма, убри атәы базааҭгыларц сҭахын. Мап, ауадаҩрақәа ыҟаӡамызт, избанзар уи ашәа ибзианы иаҳдыруан. Насгьы иара ишынагӡаз, анкьа ишынаҳагӡаз ашәа, убри ахаҿсахьа еиқәҳархар ҳҭахын. Уажәы аамҭа маҷк, маҷӡамкәа ицахьеит азыҳәан, ҳашәаҳәара хәыҷык аҽаԥсахны иҟоуп, иаҳа аестрада аганахь. Ари, абри афольклор иазааигәараны, ажәлар анкьа ишраҳаз еиԥш, убыс еиԥш инаҳагӡеит ҳәа агәыӷра сымоуп, уи ахә зшьо ҳахәаԥшыҩцәа роуп. Иҟаӡамызт, ауадаҩрақәа ыҟаӡамызт. Иара шаҟа шәҽазыҟашәҵоз? Саҳәшьа данаа, ҩымш, хымш рыла иҭаҳҩит. Ҭемыр истудиаҿ ҳнеины, даара дҳацхраауан, избанзар зны-зынла ҳақәшьҟьаны ҳцон, ҽакала иаҳҳәар ҳҭаххон, аха иҳарманшәалеит ишыжәбо еиԥш. Ажәакала, Аҷандараа ирымоуп ргимн, ачарақәа рҿы иаҿарклар рылшоит ари ашәа. Аҭахума? Ара Фрида ишазгәалҭаз еиԥш, лара ауадаҩрақәа лымаӡамызт, аха нас Тимур иахь азҵаара сымоуп, ателехәаԥшцәа ирасҳәарц сҭахуп, Тимур аԥсышәала ацәажәара ицәыцәгьоуп, убри аҟынтә сызҵаара урыс бызшәала ишьақәгылоуп. Фрида говорит, что не было никаких сложностей, там записали за 2 дня, а у тебя были какие-то сложности? Ну, что изменилось вообще? Понимали вы друг друга вообще? В целом, этот проект для меня был изначально очень интересен, потому что это, то есть наше продолжение культуры, и хотелось бы это всё как-то обновить аккуратно, не затрагивая вот основной корень, чтобы это было вот максимально свежо и в то же время не совсем электронно. Поэтому, в общем, заняло долгое время, чтобы это всё аккуратно прощупать, посмотреть каждую вот ноту в этой песне, гармонию и так далее. И вот, в общем, когда я всё это понял, рассмотрел, сфокусировался и собрал эту песню вот в таком виде, и не делая её слишком электронным, и оставляя вот как раз таки вот основной посыл, который изначально заложил Отар Георгиевич и, в общем, сделал. А как ты относишься к критике? А были ли такие высказывания, что они портят наши абхазские песни? Ну, к счастью, такого не было. Все люди положительно отнеслись. И сейчас, я думаю, вы видите, как и дети подпевают под все песни, под Азамат, под Синану, под Наныкьара, да, вот то, что вот в альбоме Райда. И я планирую дальше, конечно же, восстанавливать такие вот песни, и как раз-таки, чтобы молодёжь, молодое поколение слушали и впитывали нашу культуру, и вот это всё приходит с детства. А какая следующая песня? Ну, пока что я не буду раскрывать, я думаю, что вы это всё увидите, услышите, так что. Скоро? Ну, я думаю, да. Меган, вопрос к тебе следующий. А вот когда ты видишь уже готовый продукт, тебе кажется, что это всё легко и это всё быстро снимается. А вообще, кто тебе предложил и как шли съёмки, какие трудности возникали? Ну, начну с того, то, что когда мы видим финальный продукт, это на самом деле это очень нелегко и достаточно трудоёмкая работа. И во время съёмки всегда происходят какие-то казусы, ты меняешь что-то в процессе, и изначально заложенная уже какая-то раскадровка, замысел, он иногда не соответствует уже итоговому результату. А как всё начиналось? Ну, Тимур прислал мне демо-версию, сказал: «Послушай, если что-то, условно, увидишь, то давай, как бы накидывай версии». Ну, собственно, вот и накидали. А сколько человек участвовало? И тяжело было руководить всеми? Ну, было... Командовать. Да. Ну, большая была профессиональная группа, то есть мы уже были все знакомы, потому что мы снимали Синану, и это практически тот же самый состав был и в Ачандаре. А именно массовка и актёры было около 200 человек. И это, я бы не сказала, что это было прям очень-очень-очень трудно, так как есть определённые цехи, и каждый отвечает за свою работу. А вообще, а как отбор проходил? Был ли кастинг? Да, условный кастинг был. То есть я связалась с кастинг-директором, это Асида Квициния. Она присылала мне актёров, и я уже подбирала под свой какой-то визуальный стиль. Это твоя первая работа, получается, по клипу, да? По клипу вторая. Синана была первая. Хотела бы ты что-то ещё добавить? Ты довольна результатом? Ну, конечно. Мастер всегда недоволен. Но, конечно, есть какие-то погрешности, и хочется всё время видоизменять, но в целом результат достаточно радует. Вот, главное, что понравилось зрителю. Да. А кто твой главный зритель? У каждого есть. Это мой народ. Сгәы иаанагоит, ари аклип даараӡа ақәҿиара дуӡӡа иоуит, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа амоуп, аларҵәара амоуп, угәы иахәоит, шәџьабаа мыӡӡеит, ажәакала. Уажәы зеиԥшлаз зегь шәахь абри азҵаара сымоуп, ирацәаҩуп, иазгәазҭо ирацәаҩуп ҳәангьы ҳазҳәом, аха иҳаҳахьеит. Абри Тимур исҭахьеит аҩыза азҵаара, шәаргьы аҭак ҟашәҵарц сҭахуп, абарҭ жәлар рашәақәа аиҭарҿыцра амҩа иахьанылаз издызкыло ыҟоуп, издызымкыло ыҟоуп. Ԥыҭҩык иазгәарҭоит, ибжьы рхәоит, ишыҟаз иаанхар иаҳа еиӷьын ҳәа. Хаҭала сара уи ахәшьара сҭахьеит, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, аҿыцра алагалатәуп, избанзар аҿар жәлар рашәақәа раҳаӡом, иара афилармониаҿы имҩаԥысуа аконцертқәа шамахамзар ирҭааӡом, абас асоциалтә даҟьақәа рҿы абас еиԥш иҟоу аклипқәа ҭыхны агәыблыра даҳмыркыр, усҟан иӡуеит ҳажәлар рашәақәа зегьы. Шәара хаҭала абри аҩыза аҳәамҭа шԥашәыдышәкыло? Аҩыза аҳәамҭа ажәлар рашәақәа ӡыр ҟалаӡом. Нас ҳара ҳкомпозиторцәа, иара Кәасҭа Ченгелиа иоума, Ражьден Гәымба иоума, нас Оҭар Хәынцариа иоума, абыржәы ааигәа, нас риубилеиқәа, рыхҩык риубилеиқәа ыҟан. Убраҟа дара рашәақәа, нас, наҳагӡон. Ауаа маҷын, ажәлар маҷын. Инеиз оумашәа ирбон, шаҟа аконцерт бзиоузеи, аха ажәлар маҷуп, аӡәгьы дыҟаӡам, ари закәи ҳәа оумашәа ирбо аҟынӡа убас иҟан. Аха ҳара ҳажәлар рашәақәа, нас ҳкомпозиторцәа, нас афольклор иазааигәаны ирыҩуеит ҳкомпозиторцәа, Оҭар Хәынцариа иԥсаҭа бзиа иоума, дара абарҭ ҳара ҳкомпозиторцәа рыԥсаҭа бзиахааит, имыӡуа ашәақәа аԥырҵеит, имыӡуа ашәақәа. Убарҭ рмырӡра азыҳәаны, абас иҟоу аҿар, нас, ус анадыруло, џьара ииашамзаргьы, нас, убри иразҳәо дыҟазароуп, иразҳәо, нас, амузыковедцәа ҳамоуп. Ргәы хымшәартә еиԥш Ргәы хымшәартә еиԥш иҟарҵо аус. Нас дара ажәақәа зтәу, нас, уажәы Таиф Аџьба, абри Аҷандара, убри абри ақыҭа аԥсҭазаара зегьы унарбоит. Ҳқьабзқәа, абри ҳара ҳаԥсуа қьабзқәа, ҭацаагароума, рнеишьоума, рааишьоума, рцәажәашьоума, ақыҭақәа ишрылсуаз атәоума, рызегьы убриаҟара, Таиф ԥсаҭа бзиа ақыҭа есымша иара иажәеинраалақәа зегьы аԥсы рхан. Иара аҿар ргимн ҳәа Оҭар Хәынцариа иҭижьыз убри ахаан имыӡуа, имԥсуа. Уи агимн ҳәа, нас аԥсуа гимн ҳамоуп, аха иара аԥсуа гимн иааваҟәыло, иаҵамхо убас иҟоуп. Иара ажәеинраалақәа зегьы ашәа узрылхӡом, Зегьы абраҟа, узрылхӡом. Таиф Аџьба иаԥҵамҭақәа даараӡа иманшәалоуп. Иажәеинраалақәа еихшәшәа ицоит. Урҭ иажәеинраалақәа зегьы иара анцәа сызлыԥҳа дыргеит, ианынаскьа Радеда рҳәеит ҳәа, абри Кәасҭа Ченгелиа ииҩыз ажәагьы. Убриаҟара иргәанарԥхоит акомпозиторцәа анаԥхьо, ашәа иаразнакала иднарыҩуеит. Имарианы убас иҩуп, аха аԥсуа гәы амоуп, аԥсуа гәы змоу уи ахаангьы иӡыр ҟалаӡом. Шәгәы ишԥаанаго, абыржәы ҿыц иҭрыжьуа ашәақәа аамҭа цар, иаҭаххома иҵегь аиҭарҿыцра? Уи еиҭадырҿыцуа иалагар, иара иӡыр ҟалоит. Иара мыӡроуп. Иара агәыцә, агәыцә мыӡроуп. Агьырахь узырбеиуазар ирбеи ашәа, аха иара агәыцә ахаҭа нхароуп. Амелодиа ахаҭа ҟазароуп. Ремзиа, шәара шәҭак ҳазыԥшуп. Хымԥада, ишьақәырхатәуп агәыцә, шәара ишышәҳәаз еиԥш, уи сара сақәшаҳаҭуп. Аха ана-ара иуаҳауа ашәа, абри амилаҭ ирыдҳәалоу ашәақәа ирыламкьысыр, иԥхасҭартәит ҳәа ирҳәо, уи сақәшаҳаҭӡам. Избан акәзар, урҭ зынӡа ашәшьыра иҵаханы иаанхоит, иахьа ҳрыламцәажәар, иахьа ԥхьаҟа иҳамгар. Аҿар зҿу, иахьа вот излагаз ҳамҳәеи, уажәы альбом ҭижьхьеит Тимур. уи альбом ишахәҭоу иӡырганы, аҳәынҭқаррагьы адгыланы ԥхьаҟа иганы, абри аус бзиа ҟаиҵеит, идгылатәуп иҵегь ҳәа ҳәаны иҟаҳҵароуп ҳара. Ҳара иҳуалԥшьоуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит аԥсуа милаҭ, насгьы аԥсуа иахьа акультура ихагылоу, ак знапаҿы иҟоу, абри, ишԥасҳәари, абри аресурсқәа знапаҿы иҟоу. Уи ҳара хықәкыс иҳамгар ҳазҿу зегьы акгьы анагаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Исҳәарц исҭаху, ашәа бзиақәа шьақәхеит, ишахәҭаз абас, ишԥасҳәари, иахьатәи иҿыцу амаҭәа еиԥшқәа ашәҵаны, ҿыцны ирыдаҳгалоит, аҿар ишьҭыркаауеит, нас уаҳа иаҳҭахуи? Аҿар дара рхатә гьама роут, урҭгьы раамҭа уақәшәароуп. Уа, хымԥада ҳақәшәароуп, избан акәзар, ҳара аҿиара амҩа ҳақәымлар, убри акультура иаҳагьы ҳацхраауеит. Ус ами, зегь раԥхьа игылоу акультура, абызшәа пату ақәҵаны, аԥхьа иргыланы ҳазымныҟәар, аԥсуа милаҭ, аԥсуа ҳәынҭқарра ԥхьаҟа изгода? Аҿар ахәыҷқәа ирымгар ԥхьаҟа изгода? Азҵаара сымоуп. Аӡәгьы игаӡом, избан акәзар, арҭ ԥышәкласра рмоуроуп, цхыраара рҭахуп иҵегьы, са шәсазҵаауазар. Ҳара иахьынӡаҳалшоз абри апроектқәа имҩаԥысуа зегьы ҷыдала аспонсорцәа ԥшааны иҟаландаз иахьа иҭыҵындаз. Уи атәыгьы ҳалацәажәарц сҭахуп. Иара авидео ахьацызгьы уи даараӡа аспонсорцәа ԥшааны иахьа аԥсҭазаара аҳҭартә иҟаҳҵеит. Ус ами, убри аҩыза ҟамларц азыҳәан ари амилаҭ зегьы еидызкыло акультуратә продукткны иҟалазар, аҳәынҭқарра рыжәҩахыр ҳадгылазароуп сҳәа, убыс сара. Ҳара ҳганахьала аԥсуа телехәаԥшра есымша адгылара шәаҳҭоит. Еснагь. Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла адырраҭараҿы есымша идырраҳгоит. Акәӡам, адырраҭарақәа рҿы. Сара шьыжьбзиа сыхьчоит ахра. Саргьы уаҟа аус зуеит. Саргьы сыхьчоит, аха аиаша азыҳәан аԥсуа телехәаԥшра ас еиԥш иҟоу, иҿыцу ашәақәа ицәырҵуа, иҳадыргалоз зегьы ахаан гәахәарыла аӡәгьы мап ицәырымҵӡац, еснагь аӡыргара иазыхиоуп. Фрида, бара аҿар рус рыдыбулоит, ажәлар рашәақәа банӡа рдыруеи, инарыгӡома? Ишԥарыдыркылеи бара бҵаҩцәа иҭыҵыз ашәа? Амашьына ԥсҟы скума, ашәа исыцырҳәон. Уи аԥсацәа рымацара ракәӡам, уа исымоуп аурысқәа, аерманқәа, зегьы ԥсышәала ашәа рҳәоит, уи иаанагои? Иаанагои, иргәаԥхоит. Хымԥада, ашәақәа рҿыцлатәуп, хымԥада, изыҟами, азыӡырҩцәа аконцертқәа рҿы ҳҳәозар, избанзар, иҿыцны ашәа ԥсыхаҵатәуп, ираҳартә, аконцерт аҿы инеиаанӡа арахь ираҳалар ашәақәа, нас уи ашәа рдыруеит, уи ашәа бзиоуп, шәаала ҳазыӡырҩып ҳәа рҳәар рылшоит дара ахәыҷқәагьы. Иара аконцертқәагьы. Хымԥада, аҿар идырбатәуп, аҿар ԥсышәала насгьы ашәақәа ҳәалатәуп, убри акаверқәа ҳәа изҿу ҳаҟәыҵны, избанзар, уажәы ирылаҳмааӡар ҳҿар зегьы, иаҳҵо акгьы аԥсаӡам, акультура, Аԥсны акультура. Ҳара ҳхы ҳара иӡыраҳгароуп, егьи асасцәа иаауа рашәақәа ҳҳәоит, хымԥада, уи саргьы исҳәоит. Аха шьагәыҭыс Уара утәы ԥхьагылазароуп. Ҳтәқәа ыҟазароуп, ааи. Иара аконцерттә программа атәы ҳазааҭгыларцгьы сҭахуп. Аԥсны акультура аминистрра имҩаԥнагон зны, гастрольтә план шьақәыргылан иаман, араионқәа ирҭаауан. Иахьазыҳәан ус еиԥш иҟоу алшара ыҟоума? Иара ҳҳәап, араионқәа рымаҵ ақыҭақәа рахь ицалазар, ишхәыҷу ахәыҷқәа ирылааӡатәуп. Ҳаргьы гәыбӷан раҳҭоит, иазыӡырҩӡом, ирҭахӡам ҳҳәоит, аха ҳаргьы иҟаҳҵаша рацәами? Дара арахь изааӡом, ирымаӡам ҩыза алшара иаартә еиԥш, ҳара уахь ҳцаны идҳарбароуп, агьама дҳаркыроуп. Изеиԥшроу иахьазыҳәан аҭагылазаашьа, ақыҭақәа рахь шәцартә еиԥш, шәеиқәшәома? Ҳара ансамбль Гәында ақыҭақәа абас ҳнарылс-аарылсны ашкол хәыҷқәа рҟны аконцертқәа раҳҭон, уажәгьы ираҳҭоит. Уи аҭагылазаашьа бзианы иҟазҵаз, сара даҽакала ишәымԥхьаӡан, амашьына ааганы иҳаиҭеит азауад аҟынтә иҿыцӡа, Александр Золотински-иԥа Анқәаб. Абри, иҳәеит, ақыҭақәа шәнарылс-аарылсны, иҳәеит, ахәыҷқәа, иҳәеит, идшәырҳа, шәара шәызҿу, иҳәеит, аус дууп, иҳәеит. Ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рбап, иҳәеит, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа раҳап, иҳәеит, ҳкомпозиторцәа рашәақәа шәара ишәҳәоит, иҳәеит, нас апрограмма бзиа шәымоуп, иҳәеит, ақыҭақәа шәнарылс-аарылсны, иҳәеит, абас амала амала ҳаконцертқәа цәаҳәа. Ҳара аԥара ахаангьы уи ахә ахаангьы ирымҳамхӡацт ҳара, сара аус зуанаҵо шьҭа, нас, 50 шықәса ахыҵран иҟоуп ҳаԥхьа ансамбль Гәында. Ҳара ақыҭақәа ҳнарылс-аарылсны абас анцәа иџьшьоуп, шәаанеи, ҳшәырбо рҳәеит, ҳархашҭхьаз џьаҳшьон ҳәа абас ҳарҳәоит ҳара ҳахьнеиуа. Нас ахәыҷқәа иҳацырҳәоит ирдыруа ашәақәагьы, нас ирмарианы иҟақәоу ашәақәа, нас ажәлар рлымҳаҿы иҟоу ахәыҷқәа даара гәахәа дула ирыдыркылоит. Уи нас агәыблыра зқәа дҟалоит, иара шәансамбль ахь имҩахыҵуаз ҟаларын. Убрахьынтәи имҩахыҵқәоу рацәаҩуп. Нас ари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынгьы, аҟынтәигьы абзиабара ду ркыроуп. Аҿар абзиабара аныркылак, нас анахьгьы арахьгьы еиларгӡо, убас хәыҷык ҟасҵеит саргьы. Урҭ иаҳзеиҭарҳәахьеит излеиҭамкәаны. Ааи, хәыҷы бзиақәа, ҭыԥҳацәа бзиақәа ыҟоуп. Ани, убрахьгьы ҳнеиуеит, иаҳԥырхагамхозар ҳәа. Убраҟагьы Нинель Бжьаниа слыкәыхшоуп, дара лҳәеит, ирҭахызар лҳәеит, ашьыжь нас, уа расписание даҽакала иҟоуп. Дара ианрызыманшәало ҳәа иҟалҵеит. Анахьгьы иахьӡо, арахьгьы иахьӡо, убас иҟақәоу ыҟоуп. Избанзар, аҿар игылоу изызҳауа иахьа ҳашәақәа рмаҳарагьы, ҳмузыка рмаҳар, нас аԥсҭазаара аполитика мацарала иауӡом. Аҟазара ыҟазароуп. Аҟазара аныҟалалакгьы, ауаа агәыблрагьы роуеит, агәаҳәара бзиа роуеит. Убри ыҟазароуп. Фестивальк аҳасабала лассы-лассы иара аконцертқәа ыҟазар, уи даараӡа ибзиоуп ашәаҳәаҩцәа рзыҳәангьы, стимулк аҳасабала. Ааи. Уажәы Фрида Берзениа-ԥҳа Аҟәа иазку ашәа налыгӡоит, убри ҳазыӡырҩырц сҭахуп, Фрида, ажәа бымоуп. Амра шеишеиуа иԥхауеи, амшын агәы саркьошәа илашоит. Аҟәа бырфынха ихыгылоуп уаҟа, еснагь изцу уара амырхәага. Аҟәа сымш уара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара. Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара. Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Аҟәа есааира иқәыԥшхауеит. Сара есааира сыхәрақәа цауеит. Исылшо хәыҷала еснагь суцуп, шьала-дала умҩа сықәуп сара. Аҟәа сымш уара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара. Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара. Аҟәа сымш аброуп. Даҽа зҵаарак иара аестрадатә шәаҳәаҩцәа рахь исымоуп, Фрида, иара убас бпродиусер лахь. Иаҳбоит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсныҟа иаауа ашәаҳәаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп, анҭыҵ еиуеиԥшым аконцертқәа ықәдзырбо. Аԥсны аҩныҵҟа ҳаԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа изеиҿырымкаауеи лассы аконцертқәа? Сара аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан исымбац аӡәгьы иҟынтәи, аӡәгьы игәы сасырцгьы сҭахӡам, аха аконцертқәа еиҿыркаауа, изыхҟьои абри? Избан иҳахьи, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа азыҳәан иаҳа иануадаҩыз аконцертқәа арҭон, ақалақьқәа ирҭаауан, уажә Тҟәарчал ақалақь, сара хаҭала сызлыҵыз, бзиа избо ақалақь. Уаҟа шамахамзар, аибашьра ашьҭахьтәи абиԥара сырхыԥхьаӡалоуп, исгәалашәоит, иаауан ашәаҳәаҩцәа, Заур Зыхәба, Анатоли Алҭеиба, даараӡа ҳарзыԥшын, ҳгәы хыҭ-хыҭуан. Уажәтәи аамҭа азыҳәан сразҵаауеит, абас, нас ныҳәак аныҟоу имнеиуазар, егьыс рхатә программа рыманы имҩахыҵӡом. Сызҵаара уи аҭак азҵаара ҟазҵода, изыхиада? Зынӡаҵәҟьа игәыгәҭажьны иҳамоуп ҳәа уасҳәар иҽеиӡам, ииашаӡам. Избан акәзар, ҳара, са стәоуп исҳәо, ҳара Тҟәарчалгьы ҳцахьеит 2017 шықәса рзы, абри амедикцәа рымш иадҳәаланы, ҳхатәы концерт ҟаҵаны, абас благотворительность ҳәа изышьҭоу. Убарҭ рҩызцәа аконцертқәа сырзыразуп. Аха уагьы маҷк аиҿкаара уаҩҵас иҟамлаӡеит, дара араионтәи анапхгара рҟынтә, уажә хәыҷык сашшуашәа иҟалоит, аха аигәныҩра аҟазароуп, аихаҵгылара аҟазароуп, аамҭа шыбжьаз, иаҳҳәап, уажәы хықәкыс изгоит убри аконцерт Тҟәарчалтәи. Маҷк аамҭа шыбжьаз абри ареклама злаҟауҵо апродуктқәа ҟаҵаны, автобусла ирзысышьҭит, иаҳҳәап, уажәы ажәаҟантәи, мчыбжьык, ҩымчыбжьа шыбжьаз. Иара аҽны ҳаннеиз афишақәа џьаргьы ихьшьӡамызт. Уи иаанагои? Аӡыргара, аилибакаара. Ҳара абилеҭқәа ҳҭиҵомызт. Уи артист игәы шьҭнахуама? Мап, ишьҭнахӡом. Уи сара аиҿкааҩҵас сгәы шьҭнахуама? Мап. Нас убри ашьҭахь сара иҟасҵаран сыҟои? Азҵаара шәысҭоит. Иҳамаӡам абас, изызҳәо сыздырӡом. Џьара акы ҳԥырхагоуп, аха изызҳәо сыздырӡом. Ауаҩы, абра сшәыдгылар сҭахуп, ауааԥсыра, ақалақь ауааԥсыра, араион ауааԥсыра ныҳәа концерт рзыҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа са исҳәазар, азал ма еиқәшәаны иҟауҵар акәӡами, ма афишақәа сара инасышьҭыз кноуҳар акәӡами? Ара уи уажә маҷк са сашшуашәа иҟалеит, аха абарҭ рыла еибаркуп ҳара ҳаиҿымкаарақәа. Зынӡа хатәы концертқәа мҩаԥаҳамгарц ҳәа уасымҳәа. Фҩык, фынтә имҩаԥаҳгахьеит ҳара абри аишьцәа Берзениаԥҳацәа ирыдҳәалан аконцерт афилармониаҿы еиҿыскаахьеит. Иахьатәи амшалагьы абри рымш ирадҳәалан сгәы иҭан, аха ирацәаны акәамаҵамақәа ацуп Ахра. Ирацәаӡаны акәамаҵамақәа ацуп иахьатәи аамҭазы. Иаҳҳәап, азал ахәыԥса ушәароуп, ареклама ахьаауҵо ахәыԥса ушәароуп. Ари са Уи азал зыхәԥсоушәо зегь рыла еиқәшәаӡам. Уигьы еиқәыршәароуп. Уи, убома сара исҿԥааны ишуҳәо? Уи зегь шәара ижәдыруеит, уи ҩныҵҟала ҳамдыруеи зегьы? Абарҭ зегьы еидҳәалоуп, абас цепочкала еидҳәалоуп азыҳәан. Сара шәсазҵаауазар, акультура еихышәшәо идәықәларц азыҳәан, хыхь иҳамами министерство? Ааи. Шаҟаҩ убра иртәаны иҳамада? Аӡә иоума иҳамоу? Уа дҳамоуп аминистр, лхаҭыԥуаҩ аӡә даҟазар акәхап, даҽаӡә даҟазар акәхап, хҩык ыҟазар акәхап. Аха ами асасцәа иаауа ҳарԥылоит, уи еилкаауп, уигьы аҭахуп. Аха ҩныҵҟала ҳара еиқәҳамырхар, ҳара ҳтәы, асас иааиуа иҳарбои? Иара итәы ҳазыӡырҩуеит, аха ҳара иҳарбои? Иара ҳара ҳтәоуп ииҭаху. Иара ҳара. Ирҳәо саҳахьеит. Уи ануҳәа. Абра ԥсшьара иаауа, уск сақәшәеит, нас, иара Аԥсуа театр ахь инеирц рҭахын, убысҟан уа аиҭашьақәыргыларақәа цон, аспектакль ҳахәаԥшырц ҳҭахуп аԥсышәала ицәажәо, нас аамҭала уа аиҭашьақәыргыларақәа цон азыҳәан иаанкылан аспектакльқәа. Ара аамҭала иаанкылоуп аспектакльқәа ддырбаӡом, аха аурыс театр аҿы имҩаԥысуеит аспектакль, уахь шәымҩахыҵыр, шәылшоит сҳәан. Уаҟа иаразнак дара сдырԥхашьеит, ҳара аурыс спектакль Урыстәыла ҳахәаԥшыр ҳалшоит, ҳара аԥсуа цәа аԥсшәа ҳаҳарц ҳҭахуп. Иашаӡами, убри ҳара ҷыдала ҳазхәыцыр акәӡами, абри Аԥсны адагьы аамҭаӡа аконцертқәа мҩаԥаҳгахьеит, Санкт-Петербург иаҳҳәап уажәы, иахьӡу еизго аконцертқәа ирацәаҩны ҳхала ҳархәхьеит. Убра ҳнеин ацәажәара аныҟасҵо, абыржәы иаҳҳәап, уажәы арежиссиор дсазҵаауеит, шәрепертуарқәа ҳшәырба. Нас ари, ани, абас иҳамҳәо, нас урыс бызшәала ирҳәо ашәақәоуп, аурыс ашәақәа, англыз бызшәала, аԥсышәала иҟалозар, шәа шәбызшәала ишәҳәа. Иашоуп, иаша. Убри иаанагои? Аԥсацәа ҳхы ҿаҳкып сшәыҳәо. Ҳа ҳхароуп зегьы. Иара ашәак аҭыжьра харџьла ус шаҟа ақәшәои? Уи ашәа мацара, ашәа мацара, ааи. Иара аклипгьы издыруеит, нас, ақәцәгьоуп. Аклип даара аџьабаа зцу, ауаа рацәа адгалан иҟаҵоу аусуп, уи ус имариаӡам аҟаҵара. Уажәы Меган Тарба лхатә гәаԥхарала иҟалҵаз усуп, даара ахә ҳаракны исшьоит сара, аха убри аҟәрышь лаҳҭеит ҳәа шәасҳәар, сара амц шәызжьоит. Уи лара лхатәы идеиа, лхатәы гәаҳәара ыҟан азыҳәан, убри аусура лган, лара иҭылхит. Егьирахь, абри амузыка ахьҭаҳҩуаз, афлешмобқәа ахьаҟаҳҵоз, арилсқәа ахьаҟаҳҵоз, иара Тимур Пачкор иакәзар, аранжировка ахьаҟаиҵоз, уахь аинструментқәа ҭаҩуан, ус баша интернет аҿы иганы акәӡам. Уа адоль ҭаҩит, уа абри ҷыдала ҳа ҳабжьы, ҳара ҳмилаҭ бжьы аазырԥшуа аинструментқәа ҭаҩуан. Ус анакәха, Очамчырантәи аӡә дааганы иҭеиҩит, анахь Гәдоуҭантәи аӡә дааганы амузыкантцәа ҭеиҩуан. Уи ак иуҭароуп ауаҩы, ус баша дааины изаҵыс иахьа дудгылоит, аха уаҵәы дааиӡом. Иара ацифра сҳәар сҭахӡам, аха имаҷӡам. Имаҷӡам, ааи. Имаҷӡам. Ус имаҷӡам. Сара сымч ақәымхаӡеит азыҳәан, уа аспонсор дадгалан, аспонсор изҵаара ҳалацәажәозар, уи Тимур иҳәар сҭахуп. Иаргьы дшазааиӡеит иахьа, Аҷандара ҳәа акьаҿ ишәуп, даараӡа иус бзиа ибоит. Главным спонсором, да, здесь вступил Отар Берзения, как раз таки генеральный директор ресторана «Анасып». Вот, как раз таки оказал нам финансовую поддержку этого проекта, чему мы очень благодарны. Спасибо большое. Вот, остальное вот уже по клипу, конечно же, я обратился к Мэгги, и она уже самостоятельно всё это, конечно же, за свой счёт сняла и сделала вот такую колоссальную работу. Вот. Я, кроме того, ещё хочу сказать большое спасибо маме. Да, маме, Меган. Папе вообще. Потому что этот человек просто ни шаг не отходила. Я очень прошу, что я на русский перехожу, потому что Меган немножко не понимает абхазский. Я просто хочу маме, чтобы она передала большое спасибо от меня лично и от нашего всего коллектива. Кроме этого, после того, как презентация прошла и рилс вышел, и она пришла к нам в гости с букетами цветов мне и моим девочкам, сёстрам Берзения, и огромные подарки, что вот вы вместе работали. Я была очень тронута, большое огромное спасибо. Меган, готовится ли что-то другое ещё, проект новый? Ну, пока что я снимаю задания в рамках вуза, а если будут поступать предложения, то, конечно, буду с радостью принимать. Я думаю, после просмотра данного клипа многие будут обращаться к тебе. Да, я надеюсь, спасибо. Даҽа зҵаарак, шәгәы ишԥаанаго, асоциалԥҳақәа ҳаамҭазы иарбан роль инарыгӡо ашәақәа рӡыргараҿы? Иаҳа иҳараку ароль нарыгӡоит, иахьа иҿыцу аматериал иҭыҵуа зегь дара ирбо, дара ишьҭыркаауеит. Уажәы амузыкатә ааҭгылара иаамҭоуп, ансамбль Гәында алахәыла цәажәара ҳҭоит. Ашәа Аҷандара раԥхьаӡа акәны ианцәырҵыз, иназыгӡаз, дызусҭоу, арепетициақәа ахьымҩаԥысуаз аҭоурых, Роза Расим-иԥҳа ибзиаӡаны ижәдыруеит, убри атәы шәазааҭгыларц. Уи ишыҟалаз убасоуп. Нас Оҭар Хәынҵариа, нас, Алхас динаҭхьеит, егьи, нас, абри ҭынха дук еиԥш абас ихәаԥшуан, избанзар уи аҟазара аҟынгьы иара, нас, уи аҟаза уаҩы идгылазароуп, уаҩы ицхраауазароуп, иара агәкаҳарақәагьы иман, сивагылоу даныҟамлалакгьы агәкаҳарақәа иман, аха сара есқьынгьы игәы азыҟасҵон. Ауаҩы абаҩхатәра ду злоу ауаҩы есқьынгьы уивагылазароуп. Абри дааин иҳәеит, бара, Роза, иҳәеит, аҽазыҟаҵарҭақәа ҳамаӡам, иҳәеит, абас еиҿыскаар сҭахуп, иҳәеит, ҩыџьа аҭыԥҳацәа, иҳәеит, нас ԥшьҩыкны, иҳәеит, нана ахьӡ сҵар сҭахуп, егьуп, иҳәеит, аҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ ҳамаӡам аниҳәа, уара, сҳәеит, аҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ ари абра апианино гылоуп, сҳәеит, аинструментқәа абра иҟоуп, сҳәеит, абри ауада шәара ишәтәуп, ишуҭаху, сҳәеит, шәҽазыҟашәҵала, ҳабар, лара ара итәоуп рыџьагьы. Сиасҳәеит, ҳа ҳауԥырхагаӡам, сҳәеит, ауада уара иутәуп, аӡәгьы дааиуам, дцом, нас аӡә ддәылҵуа дыҩналогьы, ауаҩы иҽаназыҟаиҵо аԥырхагахара иуҭар ҟалаӡом. Убра иазыҟаиҵон иара, нас шықәсык, шықәсык егьаагымхо абас аҽазыҟаҵарақәа цон, уа нас сара сыҷкәын Алхасгьы далан, нас Емик Барганџьиа, арҭ аиҳәшьцәагьы, нас иара иалихт. Абри иазыҟаиҵашаз, абжьы бзиа змаз, егьи абаҩхатәра злоу ҳәа иԥшааны иалхны иааигт абарҭ рыԥшьҩыкгьы. Убырҭ иазыҟаиҵон убра, нас иара зегьы иашәақәа роуп уажәы иҳарак нас иҟоу уа. Иашәақәа роуп, аха иашәақәа аки-аки еиԥшӡамкәан убриаҟара ирԥшӡан, убриаҟара ирбеиан, убас даҿын, аҽазыҟаҵарақәа ирҿын, егьин. Нас уброуп Аҷандарагьы ахьиз, ашәа Аҷандара. Уи ақыҭа аԥсҭазаара зегьы аанарԥшуеит, уи уаҟа нас ҳара ҳқьабз иҟоу зегьы убри ашәаҿ иаанарԥшуеит. Таиф Аџьба рыцҳа итәоуп, ара ԥасагь ҳалацәажәеит. Убри нас иашәақәа даараӡа ирацәаӡаны, убра нас апрограмма, абас сааҭки бжаки инарзынаԥшуа, абас апрограмма ҟаиҵеит. Нас зегь раԥхьаӡа акәны афилармониа аҟны убри агәыԥ убра, уи ажәлар иҟаз унацәа узрылаԥшуаз. Раԥхьаӡа акәны агәыԥ Нан инанагӡеит. Агәыԥ Нан инанагӡеит, иара афилармониагьы убысҟан нас ҿыцны абас абри иара убри ала иаатит, абри аибашьра аамышьҭахь. Уи ажәлар ада ҳәатә рымаӡамызт, убриаҟара иргәаԥхеит, ауаҩы, ишԥасҳәари, аԥсуа гәаҵәа зҭоу изгәамԥхаз аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам, зегьы иргәаԥхеит, даараӡа иргәаԥхеит. Уи нас хәыҷы-хәыҷы, нас иара иациҵеит, Гана уа, нас иҭеиҩит мҭашәақәа, мыӡқәагьы, аԥсахрақәагьы алагылт. Нас ҳара ҳҟны, ҳара ҳансамбль аҟны. Шәара ианбанашәыгӡеи убри ашәа раԥхьаӡа? Ҳара убри ашәа зегь раԥхьаӡа акәны, нас абри аибашьра анеилгаз уми, нас иаргьы нас уааироуп сҳәеит, уара ухагылар сҭахуп, егьуп сҳәан, аха бара ҳазегь ҳзааӡаз арахь сыбмыцхраауазар сыбԥырхагаӡам ҳәа, уи изҳәо дмаҷуп, аиаша шәасҳәап. Убра нас абарҭ раамышьҭахь, нас абри. Шәажәа саԥылоит, уа ауаҩреи аҟазареи еицын. Еицын. Еицын, ауаҩрагьы иман, нас абри абаҩхатәра змоу аҿар анибалак дырԥырҵран дыҟаӡамызт. Аҿар апан азырҳәароума, аԥхьарца азырҳәароума, дырҟәаҵӡомызт. Абарҭ Аҵәыџьба, Абзагә, иара иааӡамҭацәа роуп. Иара иааӡамҭацәа роуп рызегьы. Уи иҟынтә иҿуҵаашаз даараӡа ирацәан. Даараӡа ацхыраара аиҭон абри аҟазара зегьы, аҟазара зегьы. Ашьыцра уи нас ҳара аԥсуаа иҳалоуп, аха иара илаӡамызт. Иара ани аӡәгьы диԥырхагаӡамызт. Дырмыцхраауазар аӡәгьы диԥырхагаӡамызт. Нас ҳара ҳҟны абри Аҷандар, нас ҳара ҳпрограмма еиқәыршәаны егьина ианаацәырҳга, нас ани зегьы ирдыруеит Аҷандара, нас иара ани агимн, аҿар ргимнгьы ҳара ҳпрограммаҿы иалаҳҵеит, нас ишԥазури, дысгәаԥхоит ҳәа, убригьы рыцҳа ҳашԥҳа Инна лажәақәа ирылхны, убри егьи нас ирацәаӡаны иара ипрограмма, ҳара абыржәы апрограмма иҳамоу абжа еиҳарак иара итәуп. Уа ажәлар рашәақәа ус здиулаз ыҟоуп, ақьаӷьара иҟоуп, нас исгәалашәоит ажәақәа, уи ирацәаӡоуп даараӡа, нас Хәыџьандуума, иара убриаҟара ирбеиан, убриаҟара ажәлар ирзааигәаны иҩуан, зегьы ирҳәартә еиԥш. Уи иара аколлектив амацара акәӡам, азыӡырҩцәагьы ирҳәартә еиԥш убас ибзианы иҩуан. Иԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа, дызԥсахуа ҟалон, анцәа иҟаиҵааит, аха дызԥсахуа. Иахьатәи аамҭазы ашәақәа зыҩуа аҿарацәа рхыԥхьаӡара маҷӡам ҳәа азгәарҭоит. Абар, Ҭемыр урҭ дыруаӡәкуп. Уаҟа шәзыдҵаало, иҿыцу, иаҳзымдыруа, нас шәара иӡырыжәгар шәылшо аӡәыр ыҟоума аҿарацәа рганахьала ашәақәа зыҩуа? Музыкатә продиусерцәа. Иҟоуп, ишԥаҟам, Асҭамыр Џьапуа дыҟоуп. Уигьы ашәа бзиақәа иҩуеит, уажәы проектк ҳаҿуп иареи ҳареи. Уи иарбан проекту шәалацәажәозар? Уигьы ашәа ҿыцк ҭҳажьраны ҳауп, уажә макьана абас имаӡашәа иаансыжьуеит, аха уигьы шәаҳап. Ажәакала, ашәа ҭужьырц уҭахызар, уи аганахьала ҳаиқәшәоуп. Иҳамоуп астудиа бзиақәа, зыҳарак ҳараку профессионалтә студиақәа ҳамоуп. Тимур Пачкориа, Асҭамыр Џьапуа, Анри Гәымба. Усҟан Анри истудиа мацара акәын иҟаз, исгәалашәоит, зегь уахь еиханы ицон, уаҟа акәын аҭаҩрақәа ахьымҩаԥысуаз. Уажәы абас исаҳауеит, Михаил Манчкаладзе ҳәа дыҟоуп, ҳаҩыза, атеатр аҿы аус иуан, уигьы иааиртит, абыржәы идәықәиҵаран дыҟоуп. Иахьӡу иалухыша рацәоуп, уи даараӡа ибзиоуп, аҭаҩра зҭаху, абри Урыстәылантәи амузыкантцәагьы ааны иҟан, ара акгьы ҳамамыз џьыршьон усшәа. Ара абас иааины ианахәаԥш, ианыӡырҩгьы еилыркааит ара апрофессионалцәа шҳамоу, астудиақәа шҳамоу, даараӡа еигәырӷьан ицеит, избан акәзар, даргьы проектқәак рыман, ара иҭарҩыр рҭахын ажәақәа. Иара ашәаҳәара зҭаху рхыԥхьаӡара есышықәса иацлома? Аконкурсқәа мҩаԥыргоит есышықәса, Еремеичгьы мҩаԥигоит, Нури Кварчиа. Убра аҿар еиднагалоит есымша, убра иалахәу аҿар рҟынтәи иаанхо, нас ашәаҳәара зхы зырхо рацәаҩуп, убас иубоит уанахәаԥшлак. Аха убри зхатә занааҭны иалзхуа маҷуп. Уигьы ԥсабаран иулазароуп, иуҭахны. Ԥсабарадагьы. Сара саар исҭахыдаз, Роза Расим-иԥҳа илдыруеит. Ашәаҳәара уҽазԥушәахьазма? Роза Расим-иԥҳа ибзианы илдыруеит. Насгьы аԥсабарадагьы аҟазара илазаргьы, уа ацхыраара рацәаны иаҭахуп, уаҩы иӡыргара, уаҩы имоу иҟазара, асцена ақәгалара, нас ԥхьаҟа агара, уи даара имчуп. Аиаша азыҳәан, аидтәаларақәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рынагӡараҿы, иара авидеоархивқәа рҟынтә иаҳбоит аԥсуаа ашәаҳәара шаҟа иазҟазаз. Акеҩҳәа иаацәырыргон, егьырҭ ирывагылаз зегьы, иззымҳәоз аӡәгьы дааӡамызт. Угәы иахәеит, иахьа убри аамҭа гьежьырц сҭахуп, аиаша азыҳәан. Зны-зынла срыҵашьыцуеит абас ианцәырырго, аха издыруада, макьана зегь сцәымӡац, мышкызны зегь рыцысҳәо сҟалартә еиԥш. Ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа маҷӡамызт, иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас ус еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа шамахамзар иаҳԥылаӡом. Мхы иҭаазма, џьықәреи адрыхуазма? Ақыҭа аԥсҭазаара иалахәыз, ақыҭа рҟны иҟаз, урҭ ашәа мҳәашьа ыҟаӡамызт. Уаха ҳанааилатәалак, нас ҳаргьы ҳҭаацәа рацәан, бжьык ахшара ҳаҟан. Уаха ҳанааилатәалак, ҳашәа ҳҳәон, егьи нас гармошка хәыҷык сымахын, исырҳәозшәа сгәы ибон, аха нас уи нас арахь аҵараиурҭахь санааи, ишсзамырҳәозгьы иаразнак агәра згеит, аха зегь дара роуп, ашәақәа, нас ҭаацәа рацәа ахьыҟаз, ашәа зымҳәоз ҭаацәара ыҟаӡамызт. Уи иӡырзгоз ауаа ыҟан, нас хәыҷык афинанс змаз ацхыраара рырҭон, ицәырыргон, аха егьыс аҭаацәа рацәа, ҳара ҳахьынхоз нас, Хықә, уа аҭаацәа рацәа ахьыҟаз, иахьабалак ашәа зымҳәоз аӡәгьы дааӡамызт. Ҳара иҳәаны ҳанаалгалак, адәаҿы ҳтәан нас, ҳара иҳәаны ҳанаалгалак аԥхын нас, ҳгәылацәа урҭ ирҳәон, урҭ ианырҳәалак, ааи, урҭ инарыгӡон. Урҭ ашәак ҳәаны ианалгалак, егьырҭ аизыӡырҩра ыҟан. Нас ашәақәа, абарҭ ажәлар рашәақәа, егьи ҳашәақәа змырӡыз убарҭ аҭаацәарақәа. Еиқәырхагас иҟаз, ас еиԥш иҟаз аҭаацәарақәа ракәын. Аҭаацәарақәа ракәын еиқәзырхоз ашәақәа. Аҭаацәаратә ансамбльқәа, аиашазы, иахьа азыҳәан ҳазхыҽхәо, ҳкультураҿы зышьаҭа бзианы иаанзыжьыз акы акәны иԥхьаӡоуп. Анаҩстәи шәыгәҭакқәа иаазыркьаҿӡаны шәрылацәажәарц сҭахуп, анаҩс ихаркәшеит. Фрида, рапыла ҳалагап. Уажәы агәҭакы, аԥсшьара сымоуп сара уажәы. Агәҭакқәа хымԥада иҳамоуп, ақәгылара уажәы ааигәа иҟалараны иҟоуп Санкт-Петербург, саҳәшьеи сареи, уахь амҩа сықәлоит. Амш. Меган, Тимур, дальнейшие ваши планы? планы продолжать в том же духе восстанавливать, обновлять, освежать абхазскую музыку и делать коллаборации с другими коллегами нашими с Кавказа. Тоже делать. Обращаются, есть обращения? Есть пару тоже ребят, с которыми я в дальнейшем тоже планирую сделать коллаборации, переделать, может, какие-нибудь абхазские песни, либо их песни переделать, адаптировать тоже с абхазским тоже как-то, да, тоже, как вот в Синане мы записали абхазский куплет, написали новый авторский. Вот, также и вот что-то вот сделать совместно с нашими вот как раз-таки соседями, можно сказать. Ну, в моих планах на ближайшее будущее закончить вуз, а также снимать фильмы, клипы в национальной стилистике, показывать и рассказывать историю своей страны, своего народа. Ҳара уажә аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, Асҭамыр Џьапуи ҳареи проектк ҳнапы алахәуп, убри ҳаҿуп. Ари аԥхынра нҵәаанӡа алҵшәа шәаҳауеит. Наҟ харатәи апланқәа макьана ус иаанҳажьып. Ну, ҳара ҳапланқәа, нас, сара планс исымоу абыржәы, нас, ансамбль Гәында программа абри, нас, аҿыц алагалара, ашәа ҿыцқәа ралагалара, нас ажәлар рашәақәа, еиҳарак ажәлар рашәақәа, нас абри аконцертқәа рыҟаҵара, ақыҭақәа рышҟа ҳнарыла-аарылалан, егьины, ҳнарылс-аарылсны, ргәы аҟаҵара, ҳажәлар рашәақәа рмырӡра азыҳәан ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа иззымдыруа ыҟоуп. Ҩымаа закәу, хымаа закәу аӡра иаҿуп. Абри ҳараӡә, абри еидкыланы иаҳкуп, избанзар аџьаз ҟауҵар ҟалаӡом аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ирылхны. Аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа дара рыбжьы шыҟоу еиԥш убас иҟазароуп. Ус иаанхароуп. Уи, аиеи, иашоуп, амикрофон ургылар ҟалоит, мамзаргьы џьара, нас, абжьы рдура азыҳәан егьины џьара иаҿоукыр ҟалоит, егьиуеит, аха убри амырӡроуп сара гәҭакыс исымоу зегь раԥхьаӡа иргылан. Нас уажә Екатеринбург, нас, ҳаԥхьа уажә, нас, январ азыҳәан арҳан, ателефон иасны исарҳәт, абас, абас ааԥхьара шәаҳҭар ҳҭахуп, абра афестиваль бзиак ыҟоуп, рҳан. Ҳаибашәаҳаи, са стелефон абас шәыԥшааи сҳәан. Ҳара, рҳәеит, нас, иахәамԥшуеи, нас, уа инстаграмқәа ирҭоуп ҳашәақәагьы анахь-арахь. Шәара шәашәақәа, шәара шәпрограмма даара иаҳгәаԥхоит, рҳәеит, убри азыҳәан ҳара абри афестиваль аҟны шәалаҳархәыр ҳҭахуп, рҳәеит. Убраҟагьы, нас, хәыҭ хәыҷык ҳзыҟаҵозар ҳәа убри ауп. Нас ҳара ҳапрограмма аурыс ашәақәа ыҟоуп, егьи, Нхыҵ Кавказтәи ажәлар рашәақәа, нас уа, абазинцәа рашәақәа ыҟоуп, егьи, аҟабардақәа рашәақәа ыҟоуп, нас ирацәаны иҟоуп. Аԥсуа жәлар рашәақәа усгьы ҳамоуп. Ҳкомпозиторцәа рашәақәа урҭ ҳарӡыр ҟалаӡом. Урҭ ишнеи-шнеиуа нас ирхашҭыр ҟалоит, изҩыда абри ҳәа. Уа абыржәы ааигәа аӡәы слазҵаауан, абри ашәа зтәыда сҳәан. Ашәа ари итәуп, лҳәеит, ажәақәа зтәу сыздырӡом. Ауаҩы ашәа аниҳәо, ажәақәа зтәугьы дидыруазароуп, амузыка зтәугьы дидыруазароуп. Убри даара гра бааԥсны иҟоуп. Иқәгыланы ашәа рҳәоит, рыҽшьны, сара убра, нас, уажәы уамак ҟасҵеит сҳәаӡом, аха шәак-ҩашәак сыҩхьеит. Уи скомпозитороуп ҳәа исҳәаӡом. Абри, нас, убра фестивальк ыҟан. Дықәгылан, сара сашәа ҳәаны данаалга, сара арахь, аганахь џьара сгылан. Ари ибҳәоз ашәа зтәыда сҳәан, сыздырӡом. Сара иԥхасшьахаҭеит. Ашәа ддырҵо, изтәу ашәа, амузыка зтәу, егьи ажәақәа зтәу ирдыруазароуп ахәыҷқәа. Шәиашоуп, уи уажә ҳарччеит, аха ари рыцҳара дууп. Рыцҳара дууп. Рыцҳара дууп. Дрыцҳами, уара зыԥсы ҭоу. Инаугӡо, нас ашәа уџьабаагьы. Зтәу, ааи, нас ажәақәагьы. Ажәа ыҟамзар ашәа зыҟалаӡом. Урҭқәа рзегьы, урҭ еимадоуп. Убри ауп сара гәҭакыс есымша исымоу. Ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Уажәы ҳдырраҭара ҳарԥшаанӡа Фрида иналыгӡо ашәа аиҩызара иазку ҳазыӡырҩып. Уаԥшы, аҩыза, исҳәо наурҳа, уанылар амҩа ииашам уаха. Умшәан, аҩыза, уахьцо уцала. зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Унеи, аҩыза, иахьҭынчу есымша, иахьыҟам амц, иахьыҟам гәырҩа. Ашьац ахьышьҭоу, иахьышәҭуа агәыӷрақәа, зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Иаумҳәан аӡәгьы, угәаҵаҿ иҵәаху, иумҭан аӡәгьы, унапы иану, ушьҭахьҟа умыԥшын, ирлас уцала. Анасыԥ лаша уаԥхьаҟа ишьҭоу, аамҭа угар, зегь уара ужьоит. Зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Иаумҳәан аӡәгьы, угәаҵаҿ иҵәаху, иумҭан аӡәгьы, унапы иану, ушьҭахьҟа умыԥшын, ирлас уцала. Анасыԥ лаша уаԥхьаҟа ишьҭоу, аамҭа угар, зегь уара ужьоит. Зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Ушьҭа, аҩыза, угәы уазыӡырҩла, иҟьалаз аҵых еиужьҭоуп еиҭа. Умшәан, аҩыза, дыԥшуп уаха. Зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Иаумҳәан аӡәгьы, угәаҵаҿ иҵәаху, иумҭан аӡәгьы, унапы иану, ушьҭахьҟа умыԥшын, ирлас уцала. Анасыԥ лаша уаԥхьаҟа ишьҭоу, аамҭа угар, зегь уара ужьоит. Зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Унеи, аҩыза, дыԥшуп уаха. Зегьы ҟалоит ишылҳәо лара. Зегьы ҟалоит, умшәар уара. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз. Шәнапы злаку аусқәа рҿы аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит, абри ала ҳаиҿцәажәара ҳаркәшоит. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит шәара шәшахәаԥшуаз Аԥсуа культура ашҭа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.